Lama lampra chini tipra sarok muichu sateye mui falna ni bagai nukhunya karai achugoi tongnai jawo abono nugoi khaganang MDC 7 nong demchara kochu sorane Dhirendra Deborma kuchangma joragoi lukorokno mui falai hekeba chugya nogo nogo thangai ri kutung bagmani mangli kusai pike nok khugya kari nokhorjak MDC Dhirendra Deborma chugya tipra sarokno kuchangma joratei bini je chukchak ri kutung chubai tong tebo wan chongjak bo buskangni salogo tei kuchangma kokon saike tebo chubanai je mancha nigo faidi haikena chubalaine chini tipra sarokno yak by yak manjokhese yak pologongo kok by kok manjokhese kok pologongo haikeno je chugya tipra sa tongnai rongno chubalaike joto chuglaine kini wan chogjak MDC wan chumani bisingtei nebo nukhunya karai nokhorjak tipra sa chugya tongnai ilukorongno chubanani hinai Jesus, oh,